Merhaba arkadaşlar, Otoklinik olarak bugün sizlere hava yastığı tamir edilir mi? Hava yastığı tamiri güvenli olur mu? Bununla ilgili olacak arkadaşlar. Hava yastığı tamiri ülkemizde genelde merdiven altı tabir edilen sapa yerlerde yasal ve doğru olmayan şekillerde yapılmaktadır arkadaşlar. Bu durum kaza anında patlamış olan hava yastığını tekrar kullanmaya olanak sağlar. Lakin bu tarz yerlerde yapılan tamirler çok da uygun olmamaktadır arkadaşlar. Sadece anlık çözümler diye tabir edilebilir. Araç sahiplerinin düşündüğünün aksine hava yastığı tamir işlemi çok da meşakkatli bir işçilik gerektirmez. Servis dışında yapılan airbag işleminde durum sadece aracın görüntüsünü düzeltmek amaçlı olduğundan çok güvenli olduğunu söyleyemem. Çünkü İşlem sırasında yastık dikiliyor, yerine yerleştiriliyor. Daha sonra bunu şişirmek için Çin malı tabir edilen gaz tüpleri kullanılıyorlar arkadaşlar. Bu sebeple uzun vadede bu gaz işlevini yitiriyor ve kaza anında airbag açılmıyor. Bu durum genelde hasar kaydı olmayan arızalı yani kazalı araçlarda kullanılmakta arkadaşlar. Kaza anında patlamış hava yastığının ön göğüste hasar verdiği plastik aksam tamir ediliyor. Üstüne orijinalle birebir aynı araç logoları yerleştiriliyor ve son olarak da arıza tespit cihazı yardımı ile arıza veren hata kodu siliniyor. Araç kazasız orijinal araç oluyor. Tüm bunlar düşünüldüğünde ucuz olduğundan servis dışında tamir edilmiş airbag çok güvenli olmamasının yanında kaza anında açılmama ihtimali de oldukça yüksektir. Siz olun, bu tarz hatalara düşmeyin. İnsan canı her şeyden kıymetlidir arkadaşlar. Hava yastığı tamiri sadece servislerde usulüne uygun olarak yapılmalıdır düşüncesindeyim. Farklı düşünen arkadaşlar olabilir. Saygı duyuyorum ama benim düşüncem böyle. Sizlere bu şekilde aktarmak istedim arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.